ripegnendo facili sognante. Tiene sentido asustarse así. La mala pasa aquí. Vemos a las escondidas o atrapar. El juego está así, te quiere picar. No te asustes, todo está bien. Juguemos por los viejos tiempos. Solamente siguiendo el ritmo e igualmente aquí conmigo. Escóndete que no ves, tú eres a quien aquí busco. Sonic.